Ahora que dije la, pues acabo de que la A, la tercera de la Tunilia. Termina Francesca Fiorentini, soy la vigila que se ha puesto el sistema de la el Melody Mood Planet. Me llamo Anita Nulik. Esto la se llama Urgia de la Kumnex Tertura Pera. Aparto, mi sexo. Minä itse ja väheksä suurempärästi mielestä vähentät. Ja se mutta kirkot tuli ylös. Se oli kohtuminen Katariina Valentin ja Suomen on ylös. Ja me mutkaisimme, että mitä me saamme Euroopassa lisätä. Mitä me saaksimme tehdä? Ja se oli kysymys. Ja mä arvan, että se oli Simonkis tuli siellä mutkaka meille. Se nimi, että avartuminen. Ja lihtsalt kuulsin, et me olime nii elevil ja nii selgad. Ja tegelikult avardame, et see on nagu kiirendamine, kiirendus, fenomenaalse kiirusega, mida, mis on uutav meie kõige, et tõesti võtaksime omaks, et me elaksime üle, mis on kunagi olnud võimalik. Nagu me, mida me oleme kunagi arvanud ja mõnud, ja et COVID-19 ajal asjad on palju muutunud. Tere, Paula! Tere! Ja tere, tere! Ja muideks, kui te tahate, et ma näin nime, kui te kommenteerite, palun registreerite seal üleval. Ja nii tore siin näha samuti, millest ma rääkin. Ja, hästi, nüüd ma ja nii, et COVID-19 ja asjad on väga palju dramaatilise muutnud. Ma ütlen dramaatiliselt, mitte see oleks nagu küll, aga lihtsalt mitte keegi ei arvanud, et meil muutnud. Ja kui palju nii tegelikult on meil olnud teadlikus tulevikust selte ajal, kui asjad ei ole selge, kui me oleme vaadanud tuleviku, kuidas nad praegu on, minu jaoks on seda juhtunud mingi hetk, kus ma olen Access Consciousnessi ülemaailmse koordinaator ja ma tegelen Simone Carey ja teiste klassidega ja on olnud olukordi, tere Laura, ja on olnud olukordi sellel ajal, me oleme teid planeerinud ja meil ei ole olnud selge, nagu meil tavaliselt on. Ja vahel tõesti ma olen kõhelnud asja, mis ma ei tajus, mis on nõudab. Ja juhu, sa peaksid küsima enda küsimusi, kui tead, kui asjad on siin selged, et universum saab sulle anda, lihtsalt hinnang, mida sa küsid. Ja COVID-19 periood on oma selline kipitud nagu kuulnud, see on olnud kingitud palju ja palju tõve teistele, keda ma tean. Ja kui sa oled olnud kuulnud hiljutisi kuulnud Dr. Dane Harry klasse, mis on maata või teiste suurepärast inimeste vahelist pärast ühemaailmse foundationi, mis juhtus Beverly, mida vahendas Dr. Danger ja Gary Dada, siis me muutsime ratu ja alguses nad ütlesid, et see ei olnud väga selge. Mida see tähendab, et mina võib olla, mida see tähendab, et sa muudab ratu, siis sa oled nagu seal rongi tööpastad, siis sa läheb teistele ratu ja mis siit on siis varem oli. Ta ei eksid enam, ta ei ole seda reaalselt, ta ei ole seda olnud enam, mis siit. See on mille vabakseda, et saad luua oma tulevikku, mitte baseerudest mineviku võrgustele, või mitte saad tegelikult luua. Aitäh teile! Ja ma tean, et enamus kordi, kui paljud võivad, et mida sa soovid oma tulevikuna luua, mis on sinu soovid, igalused. Keerulisemad küsimused. Kui palju kordi oled olnud nõus vaatama, mida sina soovid, oled kunagi lubanud endal vaadata
olla see avarus siis enda jaoks, et tajuda, mis muutub, mida soovite siin luua teha, millist elu soovitid. Tere, Elena! Isiklikult minu jaoks te võttis päris pikalt aega, et saavutada see avarus, et olles mina ise. Et ma olen ise prioriteetne elu, sest ei tähenda, et ma jätan kedagi välja. See tähendab, et üldse kindlasti, et nüüd ma tahan tänada miljardid korda, et Dane Harry, tema imelise raamatu, olles ise enda raamatu, mis päästis mu elu, tol hetkel oma elu, ma ei nautinud seda. Ja ma ütlesin see enda, et kui asjad jätkuvad sellist, ma ei ole kindel, et ma tahan selle planeedil elada. Ja mul oli mu kaunis tütar, tema oli arvatavasti see, kes hoid mind, et ma jätkuvalt otsin midagi erinevat. Aga miks ma tahan tänada Dr. Dan Henry, sest oli esimest korda minu elus, kui ma kuulsin tema audioraamatut. Siis ma ei tea, kui te olete kunagi kuulnud, et ma räägin, et 2012. aastal mul on segi krediitkaarti ja $35 seal raamatuest oli väga palju, see oli suur väljakutsuv jaoks, ma ei tea, mida küsida. Ja ma teate, et ma kasutasin väga vabandust, mitte ma elu luua, sest kui ma pidin oma pere või tüttaks saama, siis ilmus kindlasti, aga kui see oli minu enda mingislikult soovide jaoks, siis see oli väline kutsu. Kui ma kuulesin seda audio raamatut mõned tekstid sellest, et olles sina ise muutud maailmad, siis esimest korda oma elus ma kuulsin sõpra, keda ma olen veel kuulnud, rääkis asjad, mis ma teadsin, et on tõsi mulle ja ma võin valida siis enda, kui mitu korda oled sa tõeliselt vaadanud, kui sa valitsid siis enda jaoks täna, mida mis see oleks, mis siis, kui sa hakkasid küsimust iga päevas, mis see oleks. Ja on veidi hirmutav, et vaadata mis see ennast kui prioriteet. See on üks peamise elemente, et luua, et avardada oma elu ja oma tuleviku. Sest kui sa ei vaata, mis on sinu jaoks tõsta, mis iganes teised inimesed ütlevad, sest me oleme üks suurepärasemad asjad, mis on siin planeedil ja erinevus, mis me kõik oleme. Ja kui sa vaatad seda kaunist erinevus, mis me kõik oleme, siis ei ole seda hinnangut. Ei ole, kes on õige või vale, mis on õige viis asju luua, mis moodi tegetuda, siis selle üle tähtsalt, me on kõik erinevus. Ja see on tegelikult mida ma minu jaoks isiklikult tegelikult on see mul nii palju vabadust ja nii kuidas ma ütlen seda, et mul on nagu autol kuuest käik, et luua suurepärased, mida ma arvasin, et ma saan luua. Näed, ma valin rahu, lõbu ja küllust ja mida veel. Mis siis, kui me saaksime valida mida iganes? Mis see oleks? Mis siis, kui ei ole piirangud? Mis siis, kui on see tulevik? Mida sina lood täna? Ja aastaid ma olen kuulnud Gary Douglas, et ütleb, et sa ei loo oma tuleviku põhimõttest minevikule, vaid sa ja tuleviku teevad need valikud, mida sa praegu teed. Praegu oma elus, sellel hetkel, see detaat on isegi, et anna mulle väga palju mõtet sellel hetkel, isegi mõelge selle hetkel. Ma nimetasin tänast kõnet, olles oma elu ja tuleviku looja. Sest üks asju, mida ma
mi también dan kasutades access consciousness vahet ööbahel, neid on sõn otseses mõttes teadvustamine, et mis iganes mina valin, mida ma küsin, siis see saab tegelikuseks. Ja enamus kordi, mida küsin, siis see ilmub teistelt erineval viisil. Ma mäletan, et ma tõstsin Access Consciousnessiga. Siis ma korjasin paari kuuga raha, et varsi klassi minna. Ja pärast seda ma tegin nagu iga nädala siit varsi vahetus ja ma sõpradega. Ja iga kord, kui mu sõber alustas sessiooni, kui sa saaksin te iga sessioonis, mis sa oled, siis ma ütlesin üks päev selle kohd välja. Tead, mis ma sooviksin maailmas ringi rääda, muuta inimeste elus ja raha teenida. Ja ma leidsin ennast paar aastat hiljem, et hüppas ühelt lennukilt teisele, ühes linnast teisele rännates ja luues ja consciousnessi üritus ja klassi luues. Siis ma ei teadnud, mida on see, et see on see, mida ma ihaldsin, kui ma seda küsimuks küsib. Ma ei teadnud seda. Ta ei pea seda välja mõtlema. Ta ei pea seda välja mõtlema. On, see avardamine, oma elu avardamine on. Aga seal on see energia, mis, et kui sa küsid, see ja vahel sa isegi ei tuli ole sõnu selle jaoks. Aga on see energia, mille selle küsimusele vastamist, mida teed, siis ta ilmub ja see ei pea, sellel pea olema kindel värv või kuju või nägu. See on sinud, sa tunned selle energia ära ja pidevalt küsid edasi, valid edasi. Ma ei näe sinule nimesid, siis ma näen, et on kui kasutaja. Aitäh teile nii väga. Ja mis siis? Et olles samuti oma elu looja ja oma elu tulevikulooja, et sa oma elu juht. Ja see on tegelikult teine aspekt, mida me saame hinnata, kus me saame nii palju vabadust. Et öeldes, sest rohkem rääkides, kui sa oled oma elu looja ja oma tuleviku, ei ole mitte kedagi teid, kes saab siin kontrollida. Ei ole mitte kedagi, kes saab siin piirata. Ei ole mitte kedagi, kes saab siin piirata ja kontrollida. Ainult sina ise seda. See on see, kui midagi sinu elus ilmub. Siis sa ei võibolla ei ole seda küsinud või sa ei hinda seda väga. Mis siis, kui sa vaatad seda sellised vabaduse avarusest, kui see tegelikult ilmub, mitte midagi ilmu, lihtsalt mida ma sinu elus ühel või teise viisiga olen seda küsinud ja vaadak, mis siis, kui ma seda olen küsinud, siis tegelikult saan ka seda mõttes, ei ole mitte midagi tegelikult. Ja need on need fundamentaalsed tööriistad, mis, et vaadata kõiki asju, mida ma olen loonud, et kui see mulle ei meeldi, ma saan seda muuta, ja kui mulle see meeldi, siis ma saan seda vaadata. Ja me lähme tagasi ühtne peamise teema juurde, et vaadates õiget või valet, mis siis, kui me saame seda õigest ja valet välja, õigest ja valest valikust välja, ja ükskõik, mis valik sa teed, on lihtsalt sinu, et sul oleks rohkem teadlikust. Vaata, mida on huvitav, mida sa teed, sest ka oma loo elamise kohta ja elamise valikute kohta. Sa oled vaba valima. On naljakas, kuidas, aitäh, et sa seda ütlesid samal ajal. Mis siis, kui ükskõik,
che da me parte, ma dopo l'ispirazione, no? Poi mi si come qui vorrebbe sentire la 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 Kuisa võrdled ennast teistega, siis see tegelikult hakkab, siis see tegelikult peatab, blokeerib sinu loomingu. Kui sa näed inspiratsiooni kõigis enda ja valid, mis on tegelikult sinu jaoks ja lõbus ja õige. Ja see on here, palun teke, see on accessible quest, teini. Dr. Amy kõne, aga üks viimast kolmest kõnest oli Dr. Amy Herr tänulikus. Ma kuulasin seda kõnet kolm korda ja ma isiklikult arvasin, et see on keegi, et kes teab, et tänulikus on alati ju suurim sõber. Tegelikult, et olles tänulik kõige ja kõigi üle ja ümber, kui ma tõeliselt hakkasin kasutama viis elementiga on üks on tänulikus ja eriti tänulikus. Mul oli rahu oma perekonnaga, ma eks abikaasaga ja tegelikult inimesega, kes mind haavad kohtlesid. Ja see on olnud avardanud läbi aastaid, see on lõppenud, nii ma arvasin, tegelikult, Dr. Dane Harry kõnet, ma võisin tajuda, et ma on saanud avada erinevaid tänulikuse uksi ja vaadata teistest perspektiividest seda. Ja ta ütleb seal kõnes, et kirjutage üles 3000 asja, mille üles sa oled tänulik. On nagu väga kerge olla tänulik kõikide head asjad üle, aga tänulikus on tegelikult on energia, mis loob sinu tõttu. Ja ma kuulsin 1000 asja. Tere, Laura. Aitäh. Ja kui ma kuulsin sellest 1000 asjast, jumal, kas ma peaksin neid kõik üles kirjutama, võid tuha mida igasti taha, võtab oma energia ja tähelepanu midagi, siis asjad juba muutuvad. Ja ma mäletan, et ma minu elu enne aksessi või pärast aksessi, Ma tegelikult, kuidas see oli varem, ma olin rohkem minevikus, ma rohkem püüdsin rohkem toime panna, et inimesed tahtsin selgitada, mis ma tahtsin. Aga nüüd accessi tööriistudega on ka see lubamine, see on see teine element. Intiimsuse viiest elementist on lubamine, mis iganes teised inimesed valimad. Sellega on lubamist, kui tulevale selle, kus vaatan nurki, mida teist inimesed valimist ja sa ei sunni neid ennega kaaskulema sinu tuleviku luub. Mis siis, kui sina seal või huvitav vaatepunkt ja lubamisest selle kõigega? Sest kui see oli jõuda vaatepunkti, mis inimesed peavad valima, Niin tavaliselt nad valivad suurepärasemalt, sest kui sul on vaatepunkt, mida inimesed peab valima, nad alati valivad vähem. Ja see on samuti üks nendest elementidest, mis lubab sul avardada sinu tuleviku ja oma elandit. Ma pean lugeda seda kommentaari. Sa oled väga kõige selle teiste, kui see kunagi töötu ja teadvustades. Aitäh. Ja
nendes viises. Aga ennast teistega võrreldes, sa pead alati vaatama, et sa oled millest õige, üks suurepärasteid asju ja ma olen kõikid neid asju, ma olen nagu laps, mul on lapse energia, kõik on kaunis, isegi kui ma need intensiivsed päevad, ma naudin neid samuti, sest seal on nii palju rohkem energiat, mis me peame panema asjad, kui me peame teistega võrdlema. Lihtsalt midagi tuli minul üle, et ma olen palju töötanud. Ma kuidas sa hakkasid Accessiga, kuidas sa said ülemaailmsest koordinaatoriks? Ma ei küsinud seda ameti kohta, aga tegelikult midagi juhtus sinu kohta lood. Ma olen kindel, et ma lõin selle samuti. Ja tänud nii paljudele suurepärast inimestele, kes on tõsandavad. Ja nad nägid minus midagi erinevast. Nad tegelikult teadustasid seda erinevast, millest me rääkisime, sest kõik meie see erinevus, mis me oleme. See erinevus ei tähenda seda, et sul on mingid hinnanguid. See on nagu sinu võimekust ja sinu supervõimed. Need on sinu erinevus. Tere samalt. Ja nii. Ma hakkasin, ma hakkasin tegelikult raamatulehti taktööb ja keegi ei märkas, et sa alati või asjad, sa aitad alati kõiki ja enamus kordi, kui palusin mul teid teha, ma ei teadnud, mida ma pean tegema. Ma ei tea, et esimest kord, kus registreerimist pika aega tagasi, ma tahan pean, et keegi räägis taale keel. Mul on isegi teemaine ja see on jälle minu jaoks oli energia, millest me enam rääkisid. Mul oli see energia, et mida tuleb, kui on soovinud luua ja kõik oli kõik, okei, ma saan seda teha. Ja ma arvatavasti, mida ma tahtsin öelda, et igakord on midagi palusid mul teid teha. Mul ei olnud alati vastas, aga ma olin valmis ja nautisin need asjad, kui palju teie, et kui mitmed kordi olete teie valmis tegema kõike. Ilma kõik, mis see on, kõik, mida see teil üles teha, mida vabastad sellega kõige vale hea halb kode poplika, mida kuskiste veel. Ja see on tõesti nagu nii, see on nii naljakas, et rääkida seda isegi. Ma ei räägi enda, aga ma tean, aga see on esimene kord, kui ma teen sellist pika Facebooki otsudega ja muideks kõik tõlgid, kes meil on, kõik tõlgid, nad tõlgivad neid ja püsitavad erinevatesse kui Facebooki gruppidesse ja annavad midagi ja kõik inimesed aitavad seda luua teie jaoks ja me ei tea ja mida see loob, aga selle loomingul on tuleku energia ja see, mida proovin, vaatame, mis ilmub, kõige? Ja nüüd kõik tahavad raamatule tidega olla. Aga see on kõike, mida sa soovid teha, siis sa viitsin. Simon, millas ta saaks kogu aeg, kuidas ta tegi ja tegema neid audiosi. Mis salvestisi, aga mis tegelikult, mida sina tead, et kui sa lubad selle teadmisel olla, saaks tegelikuks, mida sa tegelikult soovid, sest kui mitmeid kordi oleme me vältinud, küsimast endalt, mida me teame, mida sina tead, mis loob seda tulevikku, mida sina ihaldad. Ja sul ei ole hetkel seda küsimust, kui vastust sulle küsimus ei
base di Gerusalemme le ha hecho la chapa, coja la base, pues se han hecho y troje mi información. Y digo, por pues, que si tú se con una uxa, vimos los de uxa, mi sábana. Ja kui sa küsid, siis samal ajal, siis on ka seal ja rohkem infot sulle sisse ja see valmidus, et sa võtad vastu infot ja vaatad seda infot, siis sa küsid ja saad vastu. Need käivad koos, kuidas sa saad luua tuleviku ja oma elamist. Kui sa võtad vastu ja sa ei ole väga avatud sellele, siis see samuti on, nüüd sa on seda igapäevaselt praktiseerida harjutada, et avatuda, mis siis, mis on energia avarus teadlik vali, maagia, imed, müsteeriumid võimalused saame meie kehad olla, et avarduda meie küsimust, meie vastuvõtmist, meie taju. Meie teadmist ja meie olemist läbi kogu igaviku seda eluga ja vabastad selle kõige väle hea ja halbud kõik arvud poisikestele. Vaadake, Elena tõlgib bulgaaria keelt. Aitäh sulle bulgaarist, Elena. Ma kohtasin teda uus meremaa esimest korda. See oli 2014. aastal ja ta on bulgaarist pärit. Ja me kohtusime uus meremaal. Ja see oli nii pikk lendmine ja see oli üks klasse, mida ma valisin, mis avardas minu tulevikku. Ja ma mäletan, et minu jaoks, et siin seitsmepäevatele üritusele, et majanduslikult ja pidin inimesema tütre 10 päevaks jätma maha ja nii see oli esimene kord, kui mul oli liidi rohkem raha ja mul oli valik, et ma lähen meremaale 7 päeva üritsele, kui ma investeerin selle raha ja üritin korteris, et minu tütrega veel minu ema ja ma küsisin küsimuse ja muidugi, kui ma valin sinna, milline mu elu on 50 aastapärast ja vastus oli nii selge, et mul ma isegi ei pidanud küsida. Ma lihtsalt soovisin seda väga. Ma soovisin sellist lubamist rohkem. Ma hakkasin küsima, kas ma peaksin minema või mitte küsima. Siis ma läksin Steven Bowmansiga. Ma ei tea, kas teate, ma arvan, et teate iga ta. Ja see on suurepärane kõneleja, nii suurepärane sõbrad. Ja ma mäletan, et Ivan ütles, tead mis, Francesca? Tulevikus, kui sa oled seal, kui sa vahendad klassi ja ma olen nurkas vaatan ja kuulan. Ja kas see on see tulevik, mida sina soovid? Ja siis tol hetkel isegi ei olnud minu midagi, ei tähendanud mulle midagi, aga seal oli selline soe, isalike meelde. See oli see luba, mida ma soovisin arvatavasti. Ma maksin oma kidesti, ma maksin klassi ees, ma reisisin 30 ja rohkem tundi, et sinna klassi minna. Ja sellest klassist pärast poole on olnud selline kasvamine ja areng, avardumine, minu elu avardumine. Simon lastas küsis, et ma küsisin, et töötaksin temaga koos ja äri tegeb see rõõmuga. Aga gruppis, kui ma oleks seda valinud, ma ei oleks siin, kus ma praegu olen. Nii et, mida sina tead? Mis valikud sa teha, mis loob selle tuleviku, sina soovid. Ja ma kunagi küsid, et kus ma olen. Ja siin on alati energia, mida ma järgisin. Aitäh. Ja ma ei näe teie nimesid. Ma olen Facebook kasutanud, see on nii lahe. Nii et, me oleme nüüd 30 minutit. Teid rääkinud, mina lõbutsesin, ma loodan, et teie ka lõbutsesin. Ja
jagakese ta oma sõpradega, kutsuge siia gruppi, kui see teile meeldib. Homme meil on suurepärane, homme vist on Susanna Mittermeier ja kõik need, meil on Kovidit Juvestami, Katarina Diva, Vincent Dimon, Shannon O'Hara, Brendan Watts, kõik on nii, kui palju saame me koos lõputsema. Aitäh teile nii väga. Väga!